Hospital Nasionál Guido Valadares realiza atividade hanesan desportu, atividade outreach sientífika, no atividade liturjia palavra. Atividade hirak ne'e realiza hodi komemora aniversáriu Hospital Nasionál Guido Valadares ba dala 22 tinan ne'e. Diretór Servisu Asisténsia Klínika HNGV, Arcanjo de Jesus Sequeira Nunes, ba jornalista sira hafoin abertura atividade sertame ba profisionál saúde sira kona-ba aniversáriu HNGV ba dala 22, iha salaun enkontru HNGV, segunda-feira, loron 9 fulan Juñu tinan 2025. Atividade primeiru ne'ebé sira halo mak sertame ba médiku no enfermeiru sira, oinsá mak hasa'e sira-nia koñesimentu no abilidade iha matéria sira ne'ebé mak sira sei aprezenta tuirmai. Ita mai hamutuk atu selebra loron aniversáriu Hospital Nasionál Guido Valadares nian, 22 anos de aniversário do Hospital Nacional Guido Valadares. Ohin ne'e ita bolu selebrasaun de ita-nia serimónia ne'e ita konsiste de kuatru atividades. Primeira ita halo atividade sertame, segunda ita halo outreach ba pasiente sira iha distritu balu, ita halo atividade liturjia, i também ita halo desportu. Ohin ne'e foin komesa segunda etapa. Até desportu ita halo. Agora mak atividade sertame. Atividade sertame konsiste husi pesoál saúde ne'ebé mak iha ne'e, médikus, enfermeiras, parteiras, ita halo kompetisaun. Ohin mak dehan quiz, hodi ita halo sira-nia koñesimentu. Atu husi ekipa prepara ninia matéria de aprezentasaun i hodi ita halo kompetisaun de koñesimentu, sertame, hodi haree, atualiza liután siénsia médika ne'e iha ita-nia rain. Ida-ne'e nu'udar atividade importante duni, katak pesoál saúde, médikus, enfermeiras, parteiras, téknikus aliadus, tenke prepara, tenke prepara loroloron, loroloron, hodi prepara nafatin, tenke estuda nafatin, hodi bele fó atensaun ne'ebé másimu, ne'ebé mak koñesimentu ne'ebé mak update, update ho siénsia ne'ebé mak agora nivel mundiál. Tanba durante ne'e populasaun sira kestiona kona-ba atendimentu iha HNGV, entaun ida-ne'e sai referénsia ba médiku, enfermeiru, parteira no tékniku aliadu sira halo reflesaun ba ida-idak nia servisu. Kona-ba keixas, kona-ba deskonfortabilidade husi komunidade, husi diresaun simu krítiku sira-ne'e i halo autorreflesaun, autorreflesaun i buka dalan atu hadi'a responde saida mak nunka mais sai alérjiku ba krítiku sira-ne'e, tenke ser simu, asimila i halo autorreflesaun, hodi bele buka dalan hadi'a. Agora hadi'a ne'e, hadi'a em forma de quatro pilares. Ita-nia staff, ita-nia sistema, ita-nia supply de konsumável sira-ne'e, i depois mak ita-nia, iha buat na'in hira ita temi ne'e, em termos de rekursu, diresaun ne'ebé mak hakarak, rekursu umanu no médiku, ita agora iha espesialista oioin, ita espesialista oioin, por ezemplu, husi espesialidade, diresaun klínika, iha 13 departamentus, ho espesialista i subespesialista oioin. Ne'ebé ita nafatin simu keixa, simu deskonfortabilidade ne'ebé maka husi pasientes, husi família, ita simu i ita halo autorreflesaun i depois ita sei koko nafatin hodi hadi'a ita-nia saida mak ita falta ne'e i konsidera nafatin katak pasiente maka sentru de kuidadu i pasiente maka sai na'in ba ospitál. Médikus, parteiras, enfermeiras, téknikus aliadus, sistema tomak nu'udar servidór de Estadu. Signifika pasiente mak sai na'in i funsionáriu de Estadu funsaun serve na'in nasaun. I husi parte ospitál, na'in maka pasiente rasik, maka povu Timor-Leste. Portantu, komemorasaun aniversáriu HNGV sei monu iha loron 29 fulan Juñu tinan ne'e. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.